Jojo rahvas, siin mina, SkillDV, ja kui me hakkame videoga pihta, siis palun hittage seal like buttonid ja subscribe buttonid, sest et seda lihtsalt mulle vaja, kui me 50 subi saame, ma teen giveaway ja kõik värgid on ja igast asja on. Aga jõuame täna uudisi juurde ja täna ma teen väikse striimi teile, üsnaga see võibolla on 24 tunnine striim ja tänases striimis me üritame oodata uut update'i GTA-le, uut ilusat update'i. Ütlen teile kohe ära, stream hakkab 23.00, ehk siis kell 11 õhtul. Ja palun, supportige mind, palun, pange like ja subscribe, rääst, mul 50 subi saame rääst, ma teen kiive või ma ei paleta. Ja siis see update, mis tuleb, see on lihtsalt nagu insane, see on nagu oh my god, see on nagu parim update üldse, mis ta kunagi tulnud on. Sellega pidi tulema 3 heisti uut. Siis pidi tulema haigelt uusi autos ja uusi asju, uusi relvi. Ja mingite relvaskinnid, nagu mingi CSGO-na. Ainult CSGO-s pole, ainult nagu relvad nagu CSGO-s pääsed. Nagu, saab mingi skinne panna peale ja igast asja täid puljaks saama. Ja. Ja need autod, need on lihtsalt nagu oh my god. Just nagu ise saate teada, minge vaadake Rockstar Gamingust seda trailerit, ma ei saa kahjuks seda trailerit täna näidata, kuna lihtsalt ei saanud seda kätte ja nii et jah, muidu maks pand see sellesse sisse, aga kui reaalselt, kui te mängike etajad, siis palun, kas see keegi kirjutik kommentit, siis me võime isegi koos teha striimi, nagu koos mängida, sest et mul ei ole õhtuti, mul vist kedagi pole kellega mängida, ma pean veel mõne tüübi käest küsima, et kas nad saavad tulla. Aga ma väga ei usu seda. Aga jah, see oli tänane kutsul teile, et palun tulge 23.00, tulge palun mu striimi vaatama. Palun, ma nagu reaalselt mootan teid. Jah, et üritan olla terve üleval. Kui ma olen kella 4, tähendab ma üritan kella 4 olla. Kui sinna maani kella 4 ei tule seda update'i, siis ma lõpetan striimi kella 4 ära, aga kui tuleb, siis ma passin veel üle. Nii et tavai, tulge kõige striimi vaatama, kes kellel on PlayStation 4 ja GTA 5, võime koos mängida, võime koos oodata uut update'i. Aga tavai, siis täna mida ja bye bye!